Like unapha endlini, mna ke ndibone bese bekufanele xa ucela spark imoto apha ecango, apha ecango endlela, fanele uba kukho abantu abanentshebe, banemizi, banabafazi, abantu bame phi, abasetheni. Amen. Amadoda amangaka, haleluya. Amen. Mile phaa endleni. Amen. Awunamento na. Amen. Uhambe yeso, uphinde ubuye uthe mile phaa. Amen. Ndihambe ndifike ndiye endlini, umile phaa. Amen. Ndihambe ndilale, ndivuke ngeminathi, umile phaa lo. Amen. Akanandlu nalo mntu. Amen. Unomfazi lo mntu. Amen. Unabantwana lo mntu. Amen. Une-TV, une-DSTV. Amen. Uyibhatele, unayo nefowuni. Amen. Kukho nefowuni yomfazi, unayo nebhedi. Amen. Kodwa uphi? Usesitratweni. Amen. Amen. Kanti xa ke ngoku usindisiwe, hlala phaa kwakho. If awunayo ifowuni okwenza ngayo into, hala ntoni? IBhayibhile. Uyifunde. Noba kuthiya kwazi ufunda, soze igqibe ngale ngale. Amen. Tu funda yona le. Amen. Okanye ucela athini? Akufundele. Amen. Apho kwezi fowuni ezinje kukho ii-app ezinebhayibhile ezifunda ngokwayo, wena umamele. Amen. Haleluya. Amen. Athethe umlungukazi efowunini. Ufuna intake isilungu, athi ufuna akhawulezise, agcolisise, umenze akhawulezise. Amen. Uyazekelela uba cofa ikhawuleze. Haleluya. Amen. Uba ukhawuleza kakhulu, uyenze ithobe isibindi, ithethe kaslow. Haleluya. Amen. Enze uba ungathi ungumzalwane ube nesithukuthezi. Amen. Awungumzalwane nesithukuthezi, izembe itheni? Listen. Litshonile izembe. Amen. Umlonyulu. Haleluya. Amen. Xa ungumzalwane ngoku ofana ngokwenza nehlabathi, izembe itheni? Listen. Litshonile. Amen. Haleluya. Amen. Xa ungumzalwane ongakwazi ukuthandaza, izembe itheni? Litshonile. Xa ungakwazi uworship uThixo, izembe itheni? Litshonile. Litshonile. Because uyakwazi uworship apha endlini yakho ngokuhlamba izitya. Haleluya. Amen. Uyacula mani ihambe imihla yonke nawe Nkosi ke hlamba izitya. Hlambizitya. Amen. Amen. Uyakwazi ngekasa uhleli endlini. Wenze into esenziwa ngamaxhego asezilalini, ufenze kuthiwa uthetha yedwa. Kanti uthini wena? Uthetha uThixo wakho. Amen. Haleluya. Amen. Ngoku usebenzayo. Amen. Amen. Uthi ugcwele yona Jehova, uyinkosi awulingani nabantu. Haleluya. Amen. Uthi uphakamile inkosi yezulu, soze ulinganise nawo bonke uThixo bakho. Haleluya. Amen. Uthi ngumhlekazi wena uwedwa. Haleluya. Amen. Uba wathela into ezinjalo, lo uThixo bezawudlula phezu kwamagrasana, kube siva laa nto, umamele abe indlela. Haleluya. Amen. Ngoba uThixo uzenza zonke izinto, but ukuzinqula azidumise kwakhe akwazi. Haleluya. Amen. Laa nto kwenziwe thina, kwadalwa thina ukuba siyenze ngokwethu. Haleluya. Amen. Into emasingayenzi ngokwethu ngoku izembe ithe tshoni. Haleluya. Amen. Uyona wathi kube baleka unqula uThixo ayonceda abanye abantu, wathi ndithatheni indiphose phi? Elwandle. Ngoba inhliziyo yakhe yayisekudala iselwandle. Ndandisoye wathi 19 ndiphose elwandle, wayebale into yoba uzofika elwandle atshone njengelazembe. Amen. Haleluya. Amen. Kanti uThixo ubeke ikhulu elizakwenyula eyintlanzi, Amen. yamganga, yamthetha, yamkhuphela ngaphandle. Haleluya. Amen. Ngoba ayingomnqweno kaThixo into ezoba into yoba intliziyo yomntu ithini? Iqine. Ayingomnqweno kaThixo into yoba intliziyo yomntu itshone. Amen. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile yanga bonke abantu bangafikile kuyazini inyaniso, bathini? Basindiswe. Ithi yanga bonke, ayithi abantu abanokwayo usindisa, abakhethwa nabanyulwa, abagcotshwa bakaThixo. Haleluya. Ithi yanga bonke abantu bathini? Bafikelele iyazini inyaniso, basindiswe. Ngoba mnye umlamleli phakathi kwabantu noThixo, ngumntu Yesu nowale ngaphi emnqamlezweni. Amen. Waye ngobani basindiswe? Izembe litshonile, okanye lithi intliziyo itheni? Iqinile. Haleluya. Amen. Le nto sizoyenza namhlanje, into yoba noba uthe wavangela umntu, intliziyo yakho mayithini? Mayithambe. Thambe. Yona ifunekane dibane nawe intliziyo yakho beseyitheni? Seyithambe already. Haleluya. Amen. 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 Sake sasuyenza ngabantu bawo kuthiwa abantu abangabangqina kaYehova. Haleluya. Amen. Cha, baxhaphakele emsebenzini. Haleluya. Amen. Saphinde kwakufike le cawa ilapho universal, bacawa, yeyi, asengxakini apha ngabantu. Amen. Amen. Kanti yakho nje ngolento. Amen. Saphinde kuya sahlala apho xa uqala sepostile beza every day. Hallelujah. Amen. Yaqoma ndikhangela ihlobo lokuzikhupha kuyo yonke le nto na xa usesezingqondweni kaYehova. Amen. Xa uselosini kumapostile, xa usesitatweni, xa useyunivesali, ayikho. Amen. Khangela iqhinga. Amen. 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 One of the days, kwenye lamalanga ndamandibukela i-TV, ndihlala endlini elungu. Amen. Ndabona abantu abagala iColgate, bona amazinyo enjani, aclean, Clean. amhlophe. Hallelujah. Amen. Abantu bagala ibrand banxilile. Amen. Hallelujah. Amen. Abantu bagala imoto bayaziqhuba. Amen. Hallelujah. Amen. Then ke ngoku xa ngokofika kwaposika endlini, ndandihlala erumini ngapha. Hallelujah. Amen. Ndandihamba kaloku, anindothi mandihambe nenkonzweni, kodwa banenutywala ndinxilile. Nithi mandothi ndiyofana nani ka ona niseyiyeke ndihlala bendibekayo. Amen. Hayi bo, njani kaloku xa uzothi le nto yakho iright, ilungile, ingcwele, iclean, fanele uba nawe njalo ube clean kwawena. Amen. Ube mhle kwawena, ube ngcwele kwawena. Nangona ingenako ndizondilungisele ngecuba apha. Amen. Nabize baphume, ndathi awukwazi uthengisa iColgate kodwa amazinyo kanjani ayena. Amen. Amen. Hayi, ndaqhuba ndahamba indlela, ndadibana waseniversali. Hayi, awukwazi unika mna iphepha wena ndingakuboni kweli phepha uphetheyo. Ephethe ngapha labantu abanomendini. Ndani gawutyhile watyhile, ndani gawuvezele wena apha. Hayi ke, hayi hamba. Amen. Amen. Baligqima ingcindi kaYehova, ufika kwawo aphethe amaphepha nawo, aphethe nebhayibhile nawo. Ndani.